Nyob zoo, nyob zoo rau hnub tshiab na. Los los nag ces peb cov ntoo yeej tsis qhuav li ces kuv txiv tias kom peb tuaj mus luaj qab teb rau pub nram cov qab teb ntoo yees nyob rau qhov nrad los nws fab fab thiab kuv niam ho cog tau ib co txiv thiab ces mus muab nws luaj kom nws ho ib nyuag nqa zog thiab no. Hnub no ces los los nag ces liaj peb cov viv ncaus thiab tus phaub peb ho mus luaj kuv me cov txiv nyob nram peb qab teb ntoo yees thiab. Nrad fab fab ces yus hlais ntoo mus ces yus ho tsis tshua tau luag pais ces peb ho sawv daws kom peb mus muab luaj thiaj li tau luag mus thiab. Nrad ces fab fab ces yus ib leeg ces yus twb tsis tshua tau luag pais os. Los yees ntxov ntxov. Caum peb mus saib peb kuv me ntawm cov txiv maj mib los maj muab no thiab. Fab fab twb tau ib xyoos tsis tau tuaj mus luaj li, mus saib nrad seb zoo li cas. Rau pub nrad kuv txiv thiab tus nus nkawd twb tuaj mus ua ntej os. Ho cia nas nyob pem tsev zov tsev ho tsis muaj leej twg zov tsev no ces peb tuaj pais ib chim peb mus luaj, yog ntoo qhuav lawm no los no ces peb ho mam li los hlais yees thiab na. Ntoo ntub ntub dej tas zog no ces koj hlais ces nws si si nws tsis nkag rau hauv lub tais thiab. Ob tuaj mus ces koj muab nws hlais ces nws tseem muaj muaj dej ces nws cov ntoo cia li dub ces cia li qhuav txab ces dub nciab li ntawd ces peb thiaj tsis hlais. Nws muaj ib co Hmoob lawv nyob rau sab 512 ntawd mas zoo li no ces lawv yeej hlais li os, tab sis mas peb, lawv mas lawv keej ces lawv hlais tau, ho peb tsis keej ces peb hlais tsis nkag tais ces peb tos kom qhuav qhuav tas zog peb mam li tuaj mus hlais na. Ces nag hmo los nag ib hmo los thaum peb muag yees ntawd, peb muag yees ntawd tas ces tu me ntsis ces twb peb pw ces rov qab los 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 ib hmo kaj ntug plaws no ces cov ntoo ces ntub ntub tag zog li. Peb mus luaj nrad ib ob hnub peb yuav tuaj luaj cov hauv teb no thiab. Hauv teb no fab fab tas zog li, muab nws ntov ha. Ib tij mus kev ib tij txog twg na? Nrad peb mus luaj kiag nram cov txiv tuaj mus yom. Luaj kom txij kiag ntawm cov yog kuv niam cog cov mam mib thiab txiv mam muab. Ntshe ntuj yuav los los nag kom tawm plaws rau lub 10 hli nrab no kom nws, tej zaum nws yeej los nag rau cov paj nplej kom nws muaj nplej thiab cas los xyov yog li cas cas nws los ntev luaj yeej tsis txawj tu. Twb los tau ntshe twb yuav muaj ib thim ntau no. Thaum peb nyob nram teb ces yeej los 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 nag. Peb luaj tsuag ib ob hnub no, yog tu nag ces wb yuav pais rau pub pem Vwm Qha ne mus cog pob kws thiab. Hauj lwm ntau ntau tas zog no ces noj peb caug tag nrho xwb ces twb yuav pib khawb qos thiab. Khawb qos tag los twb yuav rov qab cog qos thiab. Hauj lwm ces zoo nkaus xyov yeej muaj ua tas li. Ua npaum no los nyuam qhuav nyob li no thiab, yog tseem yus tseem tsis ua thiab xyov yog yus yuav ntshe cia mus nyob hauv qab choj. Tuaj txog ces kuv txiv nkawd twb xwb tuaj. Kuv txiv nkawd twb xwb tuaj ces nkawd twb luaj tag rau pub nram no thiab. Luaj kiag hauv koj pais kom nws txhob fab li cas los qhov no yeej yuav luaj ib yam nkaus. Kom txhob fab cov hav ntoo thiaj li. Ai tiag, fab fab koj txhob mus, luaj pliag muaj ub muaj no me. Peb cov mam mib loj loj, kuv niam cog lawm ntau ntau tsob tas zog tab sis mas cov no ces nws tsis yog mam mib phaj na, nws yog cov mam mib kuv niam noj yub ces kuv niam nqa coj tuaj txog tuaj cog os. Es nws twb tsis tshua loj heev, nws loj loj li no los nws twb tsis tau txi thiab. Ha, kuv phob, kuv phob neb tsis luaj kiag cov nrog ntawm koj kom poob hauv. Tej nrog koj mom. Ua cas muaj ib txoj plaub ntev lub no ne. Plaub es tsi ne, yog plaub dav, plaub plas tau laub. Plaub dav los yog tej tug no ces ntshe los sib txeeb noj sib tau, plas tau laub. Peb tuaj luaj nrog rau pub nram qab teb na no, fab fab li ces tshuav cov niag yau nyob ces lawv luaj ces tsaus ntuj sawv ntxov tas zog los luaj, los hlais yas ces tsis tau luag ces peb txawm muab nws luaj, ntoo los ntub ntub thiab ces muab nws luaj kom nws ho ib nyuag do zog, lawv nyob los lawv thiaj li luaj laib thiab. Peb muaj muaj yoov sab cum es peb thiaj ev leej lub taub no es hlawv yoov. Es kuv lub ntais, yus tsis nqa tuaj ne ces luaj cov nroj na. Cov no nej luaj. Nyob pem tsev. Muab nws luaj ces ua kom dav fo. Yog lawv tuaj muab nws luaj kom tag cov kab ntoo thiaj li luaj nqis hav kiag rau pub nram nrad. Yog luaj, yog luaj no rau nrad tso mas. Luaj no tab sis mas luaj no los pom qhov pem no fab ces sawv tias peb luaj qhov es fab pem no tas rau peb mam li luaj qhov zaj nrad. Ab tsi tij, qe noog, puas muaj qe noog lawm? Oo, xav luaj siab siab nram qab hlav mas. Ub, cov rab tsuas no tsis zoo ua li. Tsis kam. Tsab plag koj aus. Nyob muab thauj los thauj lawm. Qhov no yog tias hnub twg tso teg yas tuaj luaj ces tuaj luaj peb tag kis tej ntawd ces tas os. Luaj qhov no mus kom thab los kuv me cov mam mib. Cov mam mib yuav txog ntawd tej no pab pab, ua twb tuaj muab luaj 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 tas. Tij, pab pab koj txhob mus rau rau no na. Thiaj muaj ncaj muab koj plev. Koj pom, thaum peb mus nram Hmoob Yas ntawd, peb tias kom txhob nce, yam qhuas nce nce muaj ncaj muab plev. Txiav qis qis. Muab nws luaj, Lwm, muab kiag tsob ntoos ko luaj nws zoo zoo. Muab nws luaj thwm kom du lug, tuaj mus hlais yas los thiaj li zoo. Tuaj mus ho yus luaj mas yuav tsum luaj kom heev zoo zoo tuaj pais as. Tib koj tsis ntoo kaus mom. Koj tsis ev pliag mus hlawv yoov muaj tshaj cum coob coob me. Ev, tsis ev yog muab tus hlawv yoov tua thiab tsis, muab nws tua muab nws dam kiag. Koj tsis ev tsis tshaj cum coob coob heev. Es koj tsis ntoo kaus mom, kaus mom pem tsev koj lub ne. Kuv txiv thiab nkawd luaj cov hav pub nram no, ces peb maj mam luaj cov pem no mam li tuaj pais rau pub nram nrad. Luaj ib tog zuj zus tuaj mus mas thiaj li paub tag. Tsheb no peb twb luaj tab sis mas cov nroj no ces nws loj zoo zoo tas zog, yog koj tsis muab tshuaj tua nws, koj muab nws luaj ces nws yeej rov qab hlav tuaj mus li ces thiaj li hlav zoo zoo tas zog. Muab nws luaj ib lwm li no ces lwm xyoo rov qab tas lub caij no ces cov nroj no twb rov qab loj li no thiab. Yog koj muaj nyiaj es koj muab nws luaj tag nrho li no es koj muab tshuaj tig loo tua no ces nyaj nws yuav kav ib nyuag ntev zog thiab. Tab sis mas peb ces cov niag tshuaj ntawd kim kim ces peb twb tsis nyiam yuav coj los tua li. Thaum twg fab ces peb luaj, fab ces peb luaj, peb thiaj li cia tau cov nyuag nroj no loj loj siab siab li no. Twb yog xyoo no nws cov nroj no tseem ib nyuag me, tsheb no mas loj loj. Peb tuaj luaj mas cov nroj twb luaj li ko txuas ko taus tam mas tuaj luaj mas nyuaj nyuaj, muaj ntseeb na. Tuaj luaj cov txiv thiab tsheb no cov txiv mas mib no tseem me me, xyoo no kiag nws loj, nws laum lawv nroj taub hau ces nws siab zag saud ces nws thiaj loj loj no. Xyov yuav tos pes tsawg xyoo thiaj tau noj. Peb twb cog tau ob xyoos no nyuam qhuav luaj li no, qhuav luaj li no xyov yuav ntshe yuav ntev. Peb ho twb luaj pem tas ces peb yuav los luaj no. Qhov no ces fab fab li os. Hais luaj ces kev luaj kev so, tshav kub kub thiab fab fab ces luaj maj mam luaj. Nti tsev no twb tsis khoom. Nws fab rau cov nyag nroj, tsis paub cov nroj tsi tab sis fab rau cov xyoob thiab cov ntoo. Muaj mos txhov los. Nyob tsev no peb luaj ces nws tab tom txij hov caug na. Txij tsev no peb twb tsis khoom. Qhov no qhov fab yog peb luaj qhov no ntej, luaj qhov no, luaj mas muab nws txo nws thiaj siab. Teb chaws no mas vaum tiag tiag, nws thiaj tias, yog cov qha nce lub no yog twb txim tiag yom. Txim no, nyob lwm xyoo yog nws ci cov me me, twb txim, pob thaub tuaj nyiag tas. Hais yog no, tsob ntawd, txim los txim, lub loj loj. Tib tsob no mas twb ntev los tau txi na. Cov no nyuam qhuav cog tau ob xyoos lawm. Tuaj luaj thaum sawv ntxov tsaus ntuj ha. Nruab hnub ces twb ua tsis tau li. Neb twb nyiam xaiv xaiv. Li zoo mas yuav cov txuas wb mus yuav, es cov ntev ntev ntawd na. Yuav cov ntawd mas thiaj, cov ntawd mas thiaj ntse os, cov ntawd phim los luaj cov no ha. Ntuj moo, luaj luaj kom qis, koj luaj ko. Luaj kom qis os. Thaum twg mam li luaj tas li os. Yog txhob muaj hauv paus ntoo yom, es au cav luaj. Yog txhob muaj hauv paus ntoo es muab cav luaj tej zaum laib kawg. Sob teg mam li pais. Luaj qis. Cov koj cov peb noj ne. Puas luj ko txi ob peb lub ho. Tij pov thawj twb tuaj mus muab noj tas thiab ces. Cov nej muaj kaum ib xyoo ob xyoo siab siab. Tus ntsis dam ntsis, tsob no twb tuag. Twb tuag. Lawv lwm hnub zoo mas tsob nrad. Lwm hnub tsob nrad mas thiaj zoo. Nws twb loj loj tsob nrad ko na. Luaj ib pliag no ces twb luaj tag ntau tsawv thiab os. Ua luaj teb no koj puas xav kom hnub no yog hnub vas cas koj pais kawm ntawv? Thaum twg luaj teb no ces xav kom xav txog kiag lub sij hawm nyob puag tom hoo hia ne, tso kiv cua txias zias. Ab tsi phauj? Ab tsi? Muab tso tauj noj ntag. Kaab os. Ab tsi muab noj? Phauj nws noj cas? Ub yog. Phauj cas muab qaub noj ntsis ko tag nrho. Ab lawv txiav os. Ab tus nyuj ab tsi ho tuaj muab laub noj cov no tas ne. Phauj, es cas ho noj cov nplooj huv si mas los? Es yog tus ab tsi a? Ub, nws xam maj muab ntshis noj thiab dam noj kiag qhov mos mos yog. Qhov nas yog, los yog ab, qhov tau nas tuaj txiav mus ab tsi ho. Koj saib cas ho muab cov nplooj noj tag thiab txiav cov mos mos noj mas. Yog, xam maj lwg nplooj huv tas mus no. Nas kos. Es yog ab tsi noj ho huv tag mus ko mas. Nas num phuv es thaum ub dab laug twb muaj ib xub nas num phuv no. Luaj cov nyob sab no nws yog cov nroj me zog xwb. Peb twb luaj tag qhov nroj fab fab pub pem no tuaj. Ua luaj tag kiag no ces pom cov mam mib sawv tsees tuaj no lauj. Ua no ces ntshe cov mam mib yuav sib hu tias, koj zoo li cas xwb, koj puas kaj siab? Kuv kaj siab tshaj plaws li, muab luaj tas. Rau siab luaj. Nej cov tau nyob peb nyuam qhuav los nram teb los nej tau nyob zog es nej rau rau siab luaj. Muaj mas luaj kom tag nrho tej no, kuv me cog tej no rau puag tom tod. Suav mas no, tsob mas no. Zaum no twb 11 moos, kuv phob cov sov sov peb mus tsev peb mam tuaj ua. Tab sis luaj me ntsis qhov no kom tshab tod peb mam li pais. No oo tsis xav hais ib lo lus li, oo chim siab. Luaj teb fab fab rog koj tsis xav koj pliag oo luaj rog. Ho kuv rab ze ze plab tsis zoo na. Oo rab yog cov peb muab xaiv cia oo khaws tom qab oo rab tseem cav zoo luaj. Oo rab es kuv saib zoo nkaus me me na, es kuv thiaj tsis au na, kuv au rab zais plab ha. Ha, phob tsi? Phob sab heev, phob nyoos. Tab sis mas qhov tiag qhov ko tseem yog qhov zoo na yom. Muab cov ceg ntawm no txo no kom nws siab siab toj pem rau puag saud. Phob tsis muab nws tw tw kom xyoo no nws txi os. Xyoo no puas tau yog caij txi mam miv ne? Txi ntag. Peb cov no puas txi? Phob luaj tsob me me nram qab nram ko mas. Tsis tas ua siab mus ko li, tsis au. Luaj tsob nram ko thiab, kom tsob nram ko nws tawm thiab. Tsis ntev xwb, tej no sim ciaj ua hav zoov loj hav zoov laus tas lawm. Muab nws tw tw ua tej theem tej theem li no es kom nws thiaj li txi no. Nws yeej tsis paub tias xyov yog ua li cas tab sis mas tsob twg es yog koj tsis muab nws tw li no no ces nws tsis txi os, koj muab nws tw no ntshe zoo ib yam tej dab tsi os nws dim pa na, ces nws thiaj li txi tuaj mus ces cov mam miv ces yeej muab nws ua no. Tshuav tsob me ais ntawm no, cov no yog cov mam miv, kuv niam cog cov mam miv nplaum, tej lub daj daj loj loj noj tsis lo tes cov no. Tab sis mas tsis paub tias yus ua yus xwb, yus cog yus xwb nws ho puas yuav zoo li lub siab xav ntawd thiab. Cov lawv yuav yuav pha pha ntawm tej tab laj mas nws yeej loj loj tas zog. Luaj no ces twb txi ntau ntau hauv hauv paus twb noj tsis tas li lawm. Phob lwm hnub cov no txi mas ntshe noj tiag tiag yom. Ntshe noj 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 noj, muab ua noj ua tshais ua hmo tsis txhob noj ib qho dab tsi li os. Siav kiag ces muab noj. Muab mam miv ua kees no kuv dab txua ne. Muab kuv dab txua tuaj rau kuv hab. Ces peb luaj me ntsis qhov no kom txog tom tsob tod ces twb tshav kub kub thiab peb cov ntoo los ho twb qhuav lawm thiab ces peb yuav mus noj su ces peb yuav npaj hlais ntoo thiab na. Nyob nram teb no ces nyob ces ho tsis zoo ua ib qho ces ho ua ib qho. Peb luaj ces kuv txiv tias tshav ntuj kub kub thiab sab sab ces peb luaj tshab cov mam miv no ces kom peb mus so noj su ib pliag yog ntoo qhuav peb hlais ntoo no ces tag kis peb mam li sawv ntxov tuaj luaj no thiab. Peb ho twb luaj tas no ces tshav ntuj kub peb ho yuav pem noj su thiab yuav hlais ntoo thiab os. Peb hlais ntoo ces tag kis peb mam li tuaj luaj ntxiv thiab os. Kub kub li thiab yuav tshav. Twj dab txua na kuv phob nqa los. Nyob ib hnub tuaj luaj qho me me, nyob ib hnub tuaj luaj qho me no ces twb tag ntau mos, nej nyob nej tsis tuaj luaj li. Yog nej nyob nej tuaj luaj ces twb tag ntau. Ub, cas xob twb quaj quaj, peb puas laib hlais ntoo mas. Nqa ob tug hlawv yoov ntawm koj. Pais ib pliag yog ntuj los nag ces peb mam li ev lub hnab, koj lub hnab kuv lub taub hlawv yoov lub koj puas yog? Kuv ib lub ne, kuv lub taub, ha? Es koj niam tsis nqa, nqa kuv lub taub hlawv yoov, koj tsis nqa taub hlawv yoov na. Ces peb los ho yuav npaj pem noj su thiab os, ces pliag no seb ntuj puas los nag thiab. Zoo nkaus zeg no yog siv tsaus tsaus tas zog thiab, xyov puas laib hlais ntoo li cas li. Ces peb mus noj su cia ho zoo li cas peb mam li tuaj hlais thiab os. Ces coj coj nej cov ua niam ua txiv los yog tag nrho cov phooj ywg sawv daws, cov viv cov ncaus los ntsib kuv li no xwb na, es peb ho mam li sib ntsib dua os. Nyob zoo rau nej sawv daws thiab os.